Cut gurèe, gurèe Abu Salam, boh ya bah, bah. Lôn teumanyong Abu Salam cut gurèe. Silakan. Göt, göt, lanjut, lanjut, lanjut. Abu, droeneuh pat inoe, Abu, Abu Salam? Lôn teungoh di Australia nyoe siat. Peue jabatan ka jok droeneuh? Jabatan kiban maksud jih? Kon, peue jabatan di luwa mat droeneuh? Di luwa jinoe siat ketua lôn, ketua KPA luwa nanggroe. Ketua KPA, patôt geupeugah haba lagèe pap leumo, nyan nyang timang. Kamoe di nanggroe hana meuteumé timbangan lé. Neucok nyan keudroe neubang di Australia keudéh. Kan bak 10 uroe raya neumeureumpok ngon. Meunan peugah tuék nyoe, tuék nyoe, tuék jih keudéh keunoe. Neujak lam maté keudéh meunan kampanye keunoe. Awak droe peugah apa? Meunan kampanye PA keunoe neujak keudéh. Oke. Gak ada kurang. Ha, jadi ureueng lagèe mak awak droen jinoe bunoe tapeugah haba ulèe dingin, ilôn hana kukheun keu mak awak droen, hana kukheun nyan plueng. Peugah haba plueng. Hai, meunoe Abu, meunoe Abu kan. Abu lakèe meu'ah kan. Jadi meunoe Abu. Kiban roh keuneuk peugah. Nyan kira aju angén put raga preh kan. Ya. Jadi bèk tanggapi. Kita nyoe kan peureulèe paké uroe nyoe. Peue droe awak KPA, peue keu kamoe kon awak KPA hana peureulèe paké uroe nyoe. Tanyoe saboh bansa teuh. Ka. Nyang peureulèe sagai, ilôn peureulèe pihak KPA beugakui keusalahan geuh sagai. Nah, nyan saboh lé. Nyoe ka kuakui, ka kuakui. Neujak awak droen, ka kuakui salah, kiban. Ulôn ka peugah meunoe. Ka kuakui salah, putra ukeue ka lheueh meuakui salah. Putra ukeue nyang tapeugah. Nyang keuh, uroe nyoe meunoe, Abu. Uroe nyoe ék tingkat droe na akui sagai, i watèe droe na ureueng laén lom, ureueng i watèe droe nyan ék akui keusalahan nyan. Nyan nyang peureulèe tanyong sagai lôn. Ka lheueh geuakui, oke, ka geupeugah hana mampu lé, putra nyang ék tapeugah i tanyoe. Nyan, ilôn nyan nyang kupreh. Meunyoe memang nyang geuakui, han ék lé geubuet, berarti uroe nyoe pulang keu bansa, berarti kiban uroe nyoe, ci peugah pengumuman saboh. Ilôn uroe nyoe han sanggob lé kutimbang nyoe uroe nyoe. Peue ureueng droe neutem ilôn meuseu keuneuk peugöt uroe nyoe referendum neutem. Nyan barô kuakui, barô kukheun ureueng agam lôn. Hana mandum bencong neugara aju. Adak panglia, adak Mualem pih bencong nyan. Pajan neupeugöt? Ulôn lagèe meuntroe nyan, cit biek Cina Singapura. Kan, pajan neupeugöt, nyak jeuet kukirém péng untuk bloe aqua segala macam, pajan neupeugöt? Bèk bak lôn neutanyong, bak ureueng, bak atasan droeneuh ka nyang gok. Ya Allah. Abu Salam. Meunyoe bak kamoe siap sabe. Geutanyoe Abu Salam siap sabe, Abu Salam. Nyawöng pun hana yo kamoe korbankan nyang beutôi. Droeneuh Abu Salam. Di ureueng ateueh droeneuh na ureueng nyang bertanggung jaweueb teupeugah nyan. Teungku Rimong Mulia, bacut that, apa? Referendum. Bacut that, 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 that. Jinoe meunoe, Abu. Ka? Jo, jo. Jinoe meunyoe neutanyong bak kamoe, ka? I kamoe lahé lam bak ma geuh meudarah, maté bak ma mah hana yo bri adat meudarah. Tapi uroe nyoe atasan droeneuh, Mualem ataupun meuntroe, ijeuet teubiet saboh fatwa bahwa sajih ilôn hana sanggob lé uroe nyoe. Nanggroe kupulang keu bansa. Pun siap meuteurimong referendum, nyan barô kukheun aneuk agam lôn. Mana mandum ia boh PKI neugara aju, nyoe lagèe nyan beutôi. Iyu teuke tamte lé. Apalagi nyan, apalagi peunyoe wali jinoe lam nanggroe tanyoe. Peue wali nyang kon iboh bansa tanyoe wan. Iboh kafé Yahudi tu nan. Lôn susah haba kan. Di saat awak droe hana neuteurimong peraturan dan aturan. Keu lôn peugah, referendum nyan na peraturan dan aturan. Kon tanyoe peugah aturan nyan. Meunyoe tanyoe peugah aturan nyan mangat nyoe iboh kafé Yahudi pih ka peuduek lam nanggroe keunan. Tenang lé. Abu Salam. Hai, beungoh. Beutôi. Tenang, tenang. Pada asal usul dalam nanggroe tu. Tenang, ada peuduek iboh-iboh kafé keunan lam nanggroe Aceh. Tentara Rimong Mulia, tenang lé tiga sen. Bah keujelaskan Abu saat. Ilôn malam nyoe keuneuk peudupat ngon Abu. Peue memang Abu siap geulawan atasan geuh, berarti untuk bahwa sajih geuneuk peutrang tanyoe bak atasan geuh. Meunyoe tanyoe hana mampu neudeungoe peugah haba ngon atasan jih, ngon atasan Abu. Karena apa kon? Ha? Karena tanyoe ikira ureueng awam. Ha? Ikira tanyoe awak peumelot. Jinoe bèk kupeugah jiôh lé. Ha? Ék tingkat, ék deungoe, ék tingkat ka hai teunipoh lé masa konflik, ha? Tak peuleumah kaya-kaya brok neugara aju, kaya kira cuma. Man uroe nyoe jih na akui droe cuma abu hana. Dumnan bansa Aceh ikoh, ipeutreun ka beudé, ikoh beudé dum neugara aju. Ha, na akui droe bahwa sajih lagèe nyan uroe nyoe. Na akui droe salah. Nyan barô kukira aneuk agam. Ci pulang, Abu, ci jaweueb saat peurtanyaan lôn. Oke. Jeuet, jeuet, lôn jaweueb. Jadi meunoe, watèe lam damé nyoe kan meuntroe dua Mualem tok nyang ikot uroe nyoe. Nyang awak droen teutap harus Nur Juli, Munawar Liza na inan, Irwandi Yusuf na inan, Doktor Zaini na inan, oke, Batiar Abdullah na inan, Apa Karya na inan. Uroe nyoe keujeuet awak nyoe meusom ateueh keusalahan ureueng laén. Padahai nyang leubeh aktif dalam perdamaian Aceh nyoe adalah awaknyan nyang ka plueng-plueng nyan uroe nyoe hana tanggung jaweueb. Jadi tugas Mualem sebenarnya sidroe ulèe teuntra, yue kheun. Oke, oke, Abu Salam. Bacut Abu Salam, nyan pertanyaan droeneuh. Ka neulibatkan apa, ka neulibatkan, ka beutôi nyang keu jinoe, jinoe pertanyaan lôn saboh teuk. Ka. Uroe nyoe, teuntra meunyoe hana peurintah bak panglima, treun ureueng nyang bak droeneuh. Ya, memang beutôi teuntra, tapi kan jinoe kon peusalah keu sipil, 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 ijih urusan sipil. Tapi keuputusan teuntra na kheueh bak jaroe Mualem. Ha? Meunyoe Mualem hana yue treun, hana meutreun cit kamoe. Oke, oke, oke. Jinoe Mualem ka peuteubiet saboh fatwa, berarti bahwasanya ka yue treun. Oke, Mualem soe jok peurintah, soe jok peurintah, soe jok peurintah. Nyang keuh nyan jih na seumiké watèe jok peurintah keu teuntra? Kon, nyang lôn peugah, Mualem nyoe na nyang peurintah, keunapu? Dalam saboh nanggroe nyoe, teuntra diyueb Menteri Pertahanan. Menteri Pertahanan meunyoe Indonesia Raya nyan adalah jinoe si Prabowo, oke? Meunyoe ikheun jih stop prang, stop prang. Oke. Meunan. Jadi watèe nyan apa karya nyang yue stop prang? Peurintah bak teuntra, ulèe teuntra Mualem. Mualem karena harus taat peurintah kepada atasan, maka di-stoplah prang. Uroe nyoe apa karya ka geuplueng? Seolah-olah gobnyan hana salah sapeue dalam hal perdamaian nyoe. Kiban han geuplueng di apa karya, kiban han geuplueng ka lheueh geumeungaku keudroe, ha? Bèk. Apa karya ka lheueh geumeungaku keudroe keusalahan agoe. Ka lheueh geumeungaku keudroe keusalahan agoe, maka jih geuplueng gobnyan hai tanggong jaweueb lé. Nyoe hana geuakui keusalahan droe apa karya, jeuet salah droe apa karya. Lôn kira apa karya aneuk agam, kon bencong. Beutôi. Ha? Jelas, jelas, jelas nyan. Nyan ban. Ka geumeunyeurah kan? Kon meunyeurah. Nyan jeulaih nyan apa karya, berarti han Kon meunyeurah, geuakui keusalahan apa karya. Kon hana geuakui keusalahan. Geuhnyoe Mualem jeuet aku keusalahan ni berarti ngon teuntra uroe nyoe. Ka meunoe, Mualem na pernah geupeugah haba ka meunyeurah nyan. Lôn ka kumeunyeurah han kutem lé, na geupeugah nyan. Abu Salam, Abu Salam, phang lôn nyoe ka seb droeneuh diskusi. Seubut dari bunoe diskusi, droeneuh teutap peutheun Mualem. Hana lé Mualem bak kamoe nyan. Hana, droeneuh dari bunoe hana kupeugah Mualem. Awak droeneuh puta-puta baksat. Watèe kupeugah bunoe, tatôp baju Mualem hana cerita lé. Kalau kupeugah bunoe Teungku Jibril nyang di ateueh. Putra nyang Bukan dikarenakan Abu Salam. Ha, dikarenakan pakon meumuwoe-woe bak baksot, kan? Uroe nyoe droeneuh sagai na tem akui, jih tem akui uroe nyoe ngon teuntra. Nyang meunurot lôn, lôn teuntra jih cit. Kon droeneuh mantong teuntra jih, lôn teuntra jih cit. Deungoe lé kupeugah bak droeneuh. Uroe nyoe kan teupeu salah. Oke. Man bak ureueng salah peudak mengakui salah nyan sampai kiamat donya hana teupeue buet. Bak tapreh beumeungaku ka, meungaku ka, meungaku ka. Tanyoe hana teupeue buet, ka tapeugah meungaku jih. Nyoe memang tanyoe meutuleueng kreh lagèe tapeugah keu gob hana bencong, tanyoe tabeudôh, jih-jih tahambo, na pakat? Pakat, pakat, droeneuh tem. Droeneuh tem. Droeneuh tem, meunyoe neutem berarti bèk lé peutimang KPA luwa nanggroe. Cok KPA, KPA jok keu Mualem ju keudeh. Jinoe meunyoe droeneuh tem, meunyoe droeneuh tem, meunoe cara, jalan sagai bak lôn Abu. Uroe nyoe kheun bak Mualem, ilôn Mualem uroe nyoe kon keutua PA peureulèe, bansa ilôn uroe nyoe peureulèe beumeusaboh. Ha, hana peureulèe ilôn nyoe-nyoe jih lé. Bansa uroe nyoe peureulèe beumeusaboh, karena KPA nyoe ubit that. Ha? Partai nyoe ubit that, keulompok ubit that. Bansa nyang jikot raya. Jeulaih, jeulaih Teungku Kleueng. Nyan barô kheun Abu Salam meunyoe meunan jawaban geupulang keu Mualem. Nyoe man saboh jawaban. Tapi luwa nanggroe ka keu jeuet nyan keu nyan, ka peureulèe teuh. Sebab meunoe, Abu, sebab meunoe droeneuh uroe nyoe kon lé warga negara Indonesia. Kadang mengaku droeneuh nyoe droeneuh warga negara Australia. Ha, nanggroe merdeka, nanggroe Aceh teungoh merdeka, baru neuwoe lom nanggroe ka nyoe. Ha, maka uroe nyoe droeneuh hak neumeusu, jeuet neumeusu. Jeuet neumeusu. Droeneuh kon lé warga negara Indon. Dan droeneuh uroe nyoe ipeuduek sibagoe ketua, sibagoe KPA luwa nanggroe. Berarti kan meuhak neumeusu meunan? Nyan Abu Salam. Maka ju kupeugah mangat neumeusu droeneuh, karena droeneuh ipeuduek sibagoe KPA luwa nanggroe. Aturan dan peraturan kan gohlom seuleusoe. Kalau kupeugah meunoe keu sigoe, lôn buet gohlom seuleusoe nyang kupeugét ilèe untuk tapeubuet nyoe kan droe soe lôn lé uroe nyoe hana backup-an ureueng laén. Hana peureulèe, hai Abu. Abu, hana peureulèe uroe nyoe KPA luwa nanggroe, hai Abu, hai meunyoe bansa dan mantong meurat maniet negara aju. Meunyoe bansa dan mantong itindah lé seudadu Jawa nyan. Hana peureulèe uroe nyoe KPA nyan, cok KPA sipat lam pageue keudeh. Bèk lé, watèe seudadu meusti ka ipoh awak droen soe tanggung jaweueb singoh. Ka ipoh tanyoe nyoe, soe tanggung jaweueb. Israel uroe nyoe ipoh awak Palestin tiep uroe soe tanggung jaweueb. Meusidroe hana ijak. Ukraine itimbak lé awak Rusia, hana ijak nanggroe laén jak bantu Ukraina, jak peuleueh Rusia dari Rusia. Nyoe nyang harôh neupeugah nyang nanggroe luwa, Abu Salam. Abu, nyoe kon nanggroe luwa, neupeugah Abu. Allah, ya Tuhanku. Meunyoe tanyoe dihambo lé Indonesia singoh keudepan keudepan timbak, soe nyang tanggung jaweueb? Soe nyang akan bela tanyoe? Ci neupeugah siat nanggroe nyang keuneuk jak bak awak nyan keuneuk peugah bahwa saji awak droeneuh perwakilan droeneuh keuneuk jak bak nanggroe nyan. Tanggung jaweueb. Mangat lagèe droeneuh Abu Salam, mangat jak u Turki ju. Na soe peutanggung jaweueb bagi tanyoe. Jeulaih-jeulaih na di Turki tanyoe. Abu Salam. Kon jak u Australia mai droeneuh sapu tan meuho tujuan nyan. Haji bubar ju. Mangat jak u Turki ju peugah hubungan ju. Partai-partai kan bubar ju udeh, yue teuken itam putéh tiga bak ureueng nyan, nyang dua nyan kan yue teuken itam putéh, peuleueh keu bansa inoe, peuleueh keu rakyat. Neukirém udeh dari Turki ju, dari Thailand, kirém udeh ju droeneuh. Bèk lé peugah nyoe peugah jih, ya peubalot. Ya, meunan laju. Peubalot cok nanggroe. Lé ureueng nyan dum ka. Bubar partai yue tiga. Abu. Bandum kita peugah, Abu. Memang awak droen ka yakin rakyat item, rakyat Abu. Kamoe ka siap dan rakyat pih ka siap. Beleh, beleh, beleh. Nyang 18 thôn ka. Ambo mandum. Hai Abu, bacut teuk Abu. Ka. Yue peuteubiet lé surat itam putéh bak ureueng nyan, yue teuken. Barosa, kan? Lam konflik, seb jai pasukan inong malèe, kan? Tapi barosa, ibeudôh pasukan inong malèe jak u Banda Aceh, jak jok KTP dan langsung bak Mualem ijok KTP, ka? Tapi putra na reaksi, ha? Putra na reaksi, meunyoe jih memang mantong na bak babah Aceh Merdeka, na pike keu bansa mantong. Putra na reaksi bak Mualem. Maka jih tapeugah jih, jih tapeugah, kan? Ia boh pengkhianat jih, jih tapeugah meunan. Ha? Beurokon tapakèk inong malèe sagai masa konflik, uroe nyoe nanggroe ka damé, ha? Inong malèe meurah-rah. Nyang geupeugah lé peugah haba bangai-bangai lé inong, beuceureudah tanyoe peugah haba, ka trok luwa nanggroe mantong peugah haba ék lam punggong. Hai, uroe nyoe meunyoe beutôi haba droen Teungku Rimueng nyang carông, ureueng carông profesor dari Aceh, neupeubuet laju meunyoe ureueng Aceh yakin kiban tapeubuet. Carông. Kiban cara bak awak nyan teuken. Kiban lakèe tulông bak kamoe ureueng bangai, ka droen carông. Neupeubuet laju. Haji peuteubiet tiga surat itam putéh tiga, yue teuken tiga. Peudeuh bak rakyat. Kali nyoe Abu Salam kirém u Turki keu kirém u Turki. Berarti droeneuh Abu Salam mulai malam nyoe bèk lé peugah haba bak media peukara nyan. Nyan, jeuet tôp buku ju keudeh. Nyan, bak. Ka Abu Salam lakèe idin ju keudeh Abu Salam, hai dah deungoe lé droeneuh Abu Salam. Mentang-mentang gobnyan ijok jabatan lé Mualem sibagoe KPA luwa nanggroe, ha? Jadi, gobnyan geubela habéh-habésan uroe nyoe Mualem. Uroe nyoe kon hana tabela Mualem. Ilôn nyang beutôi-beutôi cit, kan? Nyang salah, ya, beutôi. Kan? Jadi, uroe nyoe nyang peureulèe neupeugah Abu meunoe. Jadi, uroe nyoe, tingkat droe Abu Salam mengaku sagai nyoe. Berarti, kupeugah ilôn atasan kah jeuet mengaku, uroe nyoe, watèe kah soe? Peue panglima sagoe, ataupun panglima wilayah, ataupun panglima negara, katanya ilôn. Jadi, panglima jih item mengaku kesalahan uroe nyoe. Meunyoe item mengaku kesalahan, berarti peugah uroe nyoe peutrang bak bansa, ilôn han sanggob lé. Ha, ilôn han sanggob lé kupimpin uroe nyoe, berarti uroe nyoe keuneuk pulang keu bansa. Peue bansa lôn siap uroe nyoe iteurimong meureferendum, nyan sagai saboh tapeugah dan nyang kupeugah hai kamoe bunoe. Hana peugah le bak jih. Karena jih nyang jeuet peugah haba ngon Mualem, meunyoe kamoe han jeuet peugah haba ngon Mualem. Barô meujak bak pendopo gubernur, ha? Inan mantong kana asèe peulacak dum sijai, hai raya, ya, asèe peulacak. Mana tamong tanyoe? Ka meunan.